setrum ada normal besar. Ini arangnya habis, kadang kena kadang enggak. Arangnya sudah habis. Nah, kita lihat. Ini buat arangnya sudah habis. Ini yang satunya. Ini masih tebal arangnya, masih panjang. Jadi arang ini kita keluarkan untuk kita ganti. Ini seperti ini, pengajiannya dibuka. Ini bentuk arangnya seperti ini. Udah habis, masihnya panjang. Nah, jadi kita ganti dengan yang baru seperti ini, yang baru lebih panjang. Nanti kita pasangkan, lalu kita coba. Ini udah terpasang, kita coba. Sebenarnya jadi udah normal kembali mesin bornya.